أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. S yisem n Ṛebbi aḥnin yettsemmiḥen, d ṣṣlat d sslam ɣef Nnbi Muḥemmed ucbiḥ, amceggeɛ n Ṛebbi. Akka ihi, ad nettkemmil yid-wen tadwilt-nneɣ umi neqqar irgazen i d-izzin ɣef Nnbi ucbiḥ. Tadwilt-agi tḥekku-d tudert n ṣṣuḥaba. Ass-a ma yebɣa uḥnin ad d-neḥku tudert n yiwen uṣaḥabi ameqqran umi neqqar Abu Dherr Lɣeffari. Ad nsuter s Ṛebbi ɛezza wa jall nniya, ṣṣwab d ttwab. Amin ya Ṛebb lɛalamin. Ihi amek yekcem Abu Dherr Lɣeffari ar ddyana tineslemt? Yella Abu Dherr uqbel lislam yekreh ccirk s Ṛebbi. Yella ur yumin ara s lɛibada n yeẓra. Yella iḥekku-d ɣef iman-is, iqqar-d: "Asmi sliɣ yeffeɣ-d yiwen urgaz di Mekka, ay yeqqar i yimdanen nekk d nnbi, ceggɛeɣ ɣer ɣur-s yiwen n gma isem-is Anis, i wakken ad yi-d-yawi lexbar-is." Ihi mi d-yuɣal gma-s, inna-yas Abu Dherr, inna-yas: "Amek ihi tufiḍ-t?" Inna-yas-d gma-s: "Ufiɣ-t d argaz ay yeqqaren i yimdanen xedmet lxir, beɛdet ɣef ccer, amnem s Ṛebbi, ǧǧem lɛibada n yeẓra. Ufiɣ-t ur yelli d aseḥḥar, ur yelli d amedyaz." Inna-yas: "Wellah ar d bab n tidet, ur yeskiddib ara." Inna-yas Abu Dherr i gma-s: "Drus aya, ur yi-tqenɛeḍ. Ihi ad ruḥeɣ s yiman-iw ar ɣur-s i wakken ad t-waliɣ." Ihi Abu Dherr iruḥ yewwi abrid ar Mekka Lmukerrama, anda yella Nnbi ucbiḥ. Inna: "Mi wwḍeɣ ar Mekka, ur bɣiɣ ara ad seqsiɣ imdanen. Bɣiɣ ad ǧǧeɣ lamer-agi d sser." Inna-k qqimeɣ deg ubrid armi d-iɛedda Sidna Ɛli. Iwala-t-id, inna-yas: "Kečč, iban fell-ak d amsebrid." Inna-d: "Ur s-rriɣ ara awal." Inna-d: "Ma tebɣiḍ ad k-awiɣ s axxam i wakken ad k-fkeɣ ad teččeḍ." Inna-d: "Ddiɣ yid-s." Ass wis tlata, iɛedda-d, yufa-yi-d dinna. Inna-yas-d kif kif. Inna-d Abu Dherr: "Ass-nni nniɣ-as tidet, walakin nniɣ-as ad iqqim gar-aneɣ d sser." Inna-as: "Bɣiɣ ad waliɣ argaz-agi ad d-iqqaren nekkini d nnbi." Ihi akka, inna-yas Sidna Ɛli: "Ad k-awiɣ ɣer Nnbi ucbiḥ." Iwwi-t ar Nnbi ucbiḥ. Ihi imlal Abu Dherr Lɣeffari akked Nnbi ucbiḥ, inna-k walaɣ-t yella yesɛa lhiba. Inna-d: "Seqsaɣ-t, nniɣ-as: ḥku-yi-d, ini-yi-d acu-t ddin-agi amaynut, acu d-iqqar?" Inna-d Nnbi ucbiḥ, inna-yi-d: "Wagi d ddin amaynut, ideɛɛun ar liman s Ṛebbi weḥd-s, ur s-txeddmeḍ ara acrik i Ṛebbi, ideɛɛun ar lxir, ad teǧǧeḍ ccer." Inna-d Abu Dherr: "Mi yekfa Nnbi ucbiḥ, umneɣ, cehdeɣ s Ṛebbi, umneɣ s Nnbi ucbiḥ." Inna-d Abu Dherr Lɣeffari: "Ini-yi-d Nnbi, ad k-d-iniɣ yiwen sser." Inna-yas: "Aql-ik tumneḍ, ṭṭef liman-inek deg wul-ik, ur qqar i yiwen." Inna-yas: "Uɣal ar tmurt-ik, ar taddart-ik, dɛu imdanen ar ddyana tineslemt, dɛu-ten ar liman s Ṛebbi weḥd-s." Inna-yas: "Asma ad tesleḍ lislam yefrured, iǧuǧeg-d, tzemreḍ ad d-tuɣaleḍ ar dagi ar ɣur-i." Abu Dherr Lɣeffari inna-yas i Nnbi ucbiḥ, yella yesɛa aṭas lkuraj, amek qqaren, yella yenna-yas: "Wellah a Nnbi ucbiḥ, arma uɣaleɣ ar tmurt-iw, arama suɣeɣ s la ilaha illa Allah, Muḥemmed Rasulullah, d tama n Lkaɛba." Ihi iruḥ Abu Dherr ar lǧameɛ anda llan zzuɛama, anda ttemlilin zzuɛama n Qurayc. Inna-yasen, ibedd ɣef uqerru-nsen, inna-yasen: "Ay at Qurayc, ulac Ṛebbi lmeɛbud ala yiwen, isem-is Allah subḥanu. I Muḥemmed d nnbi imceggeɛ n Ṛebbi ar imdanen." Mi slan akkagi feqɛen, kkren-d, ad t-kkaten, ad t-kkaten lmucrikin, arami qrib i t-nɣan. Arami yusa-d ɛemmi-s n Nnbi ucbiḥ, Lɛebbas, inna-yasen: "Ur t-neqqem ara, wagi s yiwet taddart n Ɣifar iweɛren aṭas." Isellek-it-id, ikkes-it-id seg gar ifassen-nsen. Ihi akkagi yuɣal iruḥ ar tmurt-is Ɣifar. Taddart-is-agi mu qqaren Ɣifar, yebda ad tt-ideɛɛu Abu Dherr ar ddyana tineslemt, terra-d tiɣri, testaǧeb-d i tiɣri n Abu Dherr Lɣeffari, yeɛni tuɣ awal n liman s Ṛebbi. Ihi yebda ideɛɛu cwiya cwiya, aseggas ar wayeḍ, ideɛɛu imdanen i wakken ad amnen s Ṛebbi ɛezza wa jall. Akkagi cwiya cwiya umnen, arami tekcem taddart-agi n Ɣifar amek tella merra ar ddyana tineslemt, ar ddin amaynut. Abu Dherr yebda ideɛɛu taddart yellan d tama-s, yebda-ten ideɛɛu ar lislam. Taddart-agi qqaren-as Islam. Taddart-agi tuɣal irkelli merra ula d nettat ar ddyana tineslemt. Ihi akkagi i d-iqqar Abu Dherr: "Ur d-iqqim argaz, ur d-teqqim tameṭṭut, ur d-iqqim ilemẓi, ur d-iqqim yiwen illa yekcem ar ddin lislami." Kecment snat tuddar ɣef uyeffus n Abu Dherr Lɣeffari ar ddyana tineslemt. Mi yewweḍ lexbar ar Nnbi ucbiḥ, yefreḥ aṭas aṭas s wayen yexdem Abu Dher, axaṭer yekkes-d medden si ṭṭlam ar tafat. Yebda yefka yiwet ddeɛwa, ddeɛwa n lxir, yefka Nnbi snat tuddar-agi. Yella yenna-d: اللهم اغفر لغفار. A Ṛebbi, semmeḥ i At Ɣeffar. اللهم سلم أسلم. A Ṛebbi, efk-d talwit i At Aslam, wigad izedɣen di Aslam akked Ɣeffar. Lemzeyya n Abu Dher Lɣeffari ɣef taddart-is d tameqqrant aṭas, axaṭer tella taddart-is, Ɣeffar-agi, tettwassen s wayen n diri. Imdanen-ines llan ffɣen iberdan, llan d imakaren, gezzmen iberdan i yimsebriden, neqqen medden s lbaṭel. Abu Dher Lɣeffari yerra-ten-id ar ddiyana tineslemt, ibeddel-asen tudert-nsen, ibeddel-asen tamuɣli, isuffeɣ-iten-id si ṭṭlam ar tafat, si ccer ar lxir, si lbaṭel ar lḥeqq, s ccirk billah ar liman s Ṛebbi subḥanu. Nnbi ucbiḥ yella iḥemmel aṭas Abu Dher Lɣeffari. Yiwen ubrid yenna-yasen: ulac win yesɛan tidet am Abu Dher, illa ɛmer ad iskiddeb. Akka i d-iqqar fell-as. U yella iḥemmel-it aṭas, yella yenna-d fell-as: ad yerḥem Ṛebbi Abu Dher. Idɛa-yas s ṛṛeḥma Nnbi ucbiḥ. Yenna-yas ad yelḥu weḥd-s, yeɛni ad yeǧǧ ddunit. Yenna-yas ad immet weḥd-s. Yenna-yas ad t-id-iceggeɛ Ṛebbi yawm lqiyama weḥd-s. Ihi akka i yella Abu Dher. Yeǧǧa ddunit, yeǧǧa tamdint n Nnbi ucbiḥ, iruḥ yettɛici, yettidir weḥd-s akked wacul-ines di lexla, deg yiwen umekkan umi qqaren Ṛebda. Dinna i iɛac yurk tudert-is. Yella Nnbi yettweṣṣi aṭas, aṭas Abu Dher Lɣeffari. Yiwen ubrid yenna-d Abu Dher: iweṣṣa-yi-d Nnbi sebɛa lumuṛ. Tamezwarut yenna-yi-d: ḥemmel imeɣban, qerreb ar ɣur-sen. Yenna-d tis snat, yenna-yi-d: ur ttwali ara win yesɛan aṭas, wali ar win ur yesɛan ara, iwakken ur tɛebbdeḍ ara ddunit. Tis tlata, yenna-yi-d: ma tessutreḍ, suter s Ṛebbi weḥd-s, d netta i d bab n kulci. Tis ṛebɛa, yenna-yi-d: cudd iẓuran n twacult ma yella qqersen, ma yella gezmen, yeɛni umi qqaren ṣilat ṛṛaḥim. Tis xemsa, yenna-yi-d, yenna-d: qqar tidet, ula ma yella terẓag, yeɛni ur skiddib ara. Tis setta, yenna-d: ur ttugad yiwen ala Ṛebbi subḥanu. Tis sebɛa, yenna-yi-d: kter s ddikr n Sidi Ṛebbi, s lxuṣuṣ qqar-d aṭas لا حول ولا قوة إلا بالله, yeɛni ala lqewwa, lɛaḍama n Sidi Ṛebbi. Akka i yella yettweṣṣi Nnbi ucbiḥ Abu Dher Lɣeffari. Asmi yemmut Nnbi ucbiḥ, Abu Dher Lɣeffari ḥemmlen-t akk ṣṣuḥaba. Yella yettweṣṣi-ten, yella xaṣatan di lxuṣuṣ di zzman n Sidna Ɛutman, yella yettweṣṣi-ten aṭas, yeqqar-asen i widak yesɛan cci, yeqqar-asen: suffɣet leɛcur, suffɣet zzakat, ṣeddqet ɣef imeɣban, ɣef igellilen, ilit amek tellam di zzman n Nnbi ucbiḥ. Akka i d-nini nekni di lxuṣuṣ di Remḍan. Win yesɛan cay ad iṣeddeq, ad issufeɣ ayen i s-ifka Ṛebbi. Kečč ad tessufɣeḍ, Ṛebbi ad d-isekcem. Yella yeqqar-asen-d yiwet n laya i d-yefka Ṛebbi i Lqur'an Lkarim i ṣṣuḥaba, iwakken ad ṣeddqen, iwakken ad fken i igellilen. Yettawi-asen-d laya d-iqqaren: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Lmeɛna-ines, wid ixeznen ddheb d lfeṭṭa, ur ttṣerrifen deg ubrid n Ṛebbi, beccer-iten s lɛiqab aqerḥan, yeɛni s Ṛebbi ad ten-iɛaqeb, xaṭer ur ssufuɣen ara leɛcur, ur ssufuɣen ara ṣṣadaqa. Akka i iɛac Abu Dher Lɣeffari, arami asmi i d-yusa wakken ad immet, qqaren-d asmi yemmut Abu Dher, ulac anwa ad t-imeḍlen. Tbedd tameṭṭut-is ɣef ubrid, ad tettraǧu anwa d-iɛeddin. Armi d-ɛeddan ṣṣuḥaba imeqqraḥanen, ɣef uqerru-nsen Ɛebdellah ibn Mesɛud. Yebda yettwali armi iwala ɣef rrif ubrid lǧetta n Abu Dher Lɣeffari. Yebda yeṭṭerḍeq seg imeṭṭawen, yeḥzen aṭas, yemmekta-d awal n Nnbi ucbiḥ i d-innan belli Abu Dher ad yemmet weḥd-s. Akka i yemmut Abu Dher Lɣeffari weḥd-s, bdan dɛan-as, bdan yeɛni ẓẓallen fell-as ṣalat lǧanaza, meḍlen-t. Ad yerḥem Ṛebbi Abu Dher, amek i d-yenna Nnbi fell-as, ad yerḍu Ṛebbi fell-as. Ihi akka ay atmaten, i d-nusa ar taggara n tudert n uṣaḥabi-agi ameqqran, Abu Dher Lɣeffari. Ad ken-neǧǧ i telwit, ar tufat, ar nnuba tamaynut, in ca Allah. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmat Allah.